Okay, molweni. Sizodlala ama-games emsobomvu. Abantwana basemsobomvu. Game ilula. Ufihla into apha kuwe emqolo. Uyiveze kanje. Ayikhombe omnye. Ubuyichanile, ochanileyo. Uyatya. Uba akachananga. Lento nidlala ngayo nayibeka apha ne. Abaleke uba akachananga. Uyabaleka. Akho nto sayikhatha zandiphazamisa thula. Ubuchanile uyatya uba akachananga kutya wena. Yayibo? Ilula kanjalo. Ubuchanile uyatya uba akachananga kutya lo ebesenza. Omnye abaleke uyofola emva. Ni ready? Yeah. Ni ready? Yeah. And action! Collect. Beka lo phansi bansibona uba akayithananga. Amazing. Good kwekwe. Good kwekwe. Good. Soga juice. Ayo. Come on, in the gym. Juice. I'm not order man. So, Ungakhetha emphondini kule xesha lihamba. Baleka yana ntombi luma mntana luma wayisizeni. Yamama sani. Wo. Hayi ungagezeli ma. Ay le. Let's. Hlafuna mntana mugini, Very for it. Ai, bueno, las cosas, Tu mantena miega, mano wo. Ika banana no malanda banana. Yeke baz. con tío. No mantari solo. Yaji oja. No, te vamos a jugar más de ahí. Chacho. Hemos jalar. Repeat. Ni cái pan kalau ngulur salah. Iya. Kalau zisa ngaju kamisile. Kamisile nyande. Kangalelo Ini pipon. Ani ni pinai pizza. Balik, kasih balik. Ini mau. Ini kabar.
Hey. Better go boy. Ai, ma ben quando dai festa. Kalau ai biasa jangan pindah. Very good. Kalau zis. Better go. Better boy. Hey. Oh, ini kan. This is the opportunity of the lifetime. Don't you better go. Yes, you are going to take them down. Better go. Jangan cepat, jangan cepat. Ukibona ke kwaba njalo khona phela khona khona vele kancane manivele kakuhle njengokubona ke kwanjalo ke kwanzima ndifuna uva ke ngabadlali bami baziva njani ngalomdlalo ngabaze ndizababuza one by one umuntu uzathi igama lakhe atsho uba uziva njani sizojonga phaya ekhamereni kasithethe akazoqayisa phansi yithi igama lakho uthi uziva njani ngalomdlalo Igama lami Adimi. Kwanami ngumqwele. ke Ndikusangumazami. hayi awungomadlamini ngudlamini ngitsho ke dlamini uziva njani Ziva right. uziva right uyafuna uphinda udlale futhi ke danko chama akazomnye Igama lami ngovayo. ke kaloku uziva njani ngalo mdlalo Bendiza kamnandi. uziva kamnandi utyile okay iya thetha ujoka ngapha ya Igama lami ukhongothana. Kodwa ndiziva kamnandi. awu uziva kamnandi utyile makazonye hayi bosuphinda futhi izantombi Igama lami ngu-Avatar. Kanami ngilahlekile. Ndiziva kamnandi. very good ntombi izantombi Igama lami ngumfana yami. Ngumakadesi. Ndiziva kamnandi. uziva kamnandi ke Ifana ndiziva kamnandi. uziva kamnandi Igama lami ngu-Oza. Ndiziva kamnandi. Ndihluthi kamnandi. okay ake batsho ke bathi abantwana basemsobomvu bahluthi baziva kamnandi batyile akho mntana ungatyanga lonke ndiyababona bonwabile zani nani bafikayo bangabe baphosiweyo zani Baphosiweyo. Mabaza baphosiweyo. izani mabaza baphosiweyo yiza ndoda yiza siskim sam ebesingekho esi esiphosiweyo but ke ndiloko ndisebenza nabantwana loko ndidila nabantwana ndiyayazi into ezinje ziyenzeka mayise leya ibikustand by ibilinde abantwana hayi kwazi kalo mayise Wala ukho. Sophindenye. anikwazi kalo hayi ndiyayifuna madoda hayi anikwazi mayise Benindivimba kanyafuneka. Hayibo.
elilivimba bandivimbile kanti yafuneka Kengban pizza tazut juice kengban bandivimbile bandivimbile yakhala bandivimbile